Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sambungan ata malam nyang ka u likot daripada tafsiran surat Alhakumut Takasur. Semoga beuneubri peumahaman keupada geutanyoe di Allah, beuneutamah keuyakinan dalam até geutanyoe untuk tapahami janji pribadi geutanyoe deungon Allah, amanah nyang ka lheueh tatanggong jaweueb di saat geutanyoe beurada di dalam alam rahim. Sigohlom tajak keunoe u dunia, geutanyoe ka lheueh tameupeugah-peugah haba deungon Allah dan ka lheueh neukirém utusan Allah, yaitu malaikat muwakil namanya, malaikat yang mempertanyakan perjalanan geutanyoe dalam dunia, geutanyoe ka lheueh tabi jawaban, dan jawaban nyang geutanyoe bi nyan mandum na dalam keuheundak Allah cit. Teutapi geutanyoe ureuëng nyang beriman, ahli sunnah wal jamaah, geutanyoe kon kaum Mu'tazilah, geutanyoe kon ureuëng Jabariyah dan kon ureuëng Qadariyah, artinya yang memahami masalah ketentuan segala sesuatu yang ka neuatô lé Allah. Lagée galak, galak geutanyoe. Cuman geutanyoe na peudoman deungon iktikeuet nyang beunar, yaitu iktikeuet ahli sunnah wal jamaah. Geutanyoe dalam dunia nyoe berusaha untuk membebaskan jiwa raga geutanyoe dan ahli keuluwarga geutanyoe daripada ancaman siksa nyang ka lheueh neumeujanji lé Allah. Tujuan geutanyoe tajak u dunia nyoe bukan mencari masalah, teutapi geutanyoe tajak dalam dunia nyoe untuk tamita nyang teuh nyang leubeh maslahah, nyang teuh nyang leubeh jroh keupada pribadi geutanyoe dan ahli keuluwarga geutanyoe dan ahli teutangga dan jiran-jiran geutanyoe, maslahah di dunia dan juga maslahah di nanggroe akhirat. Maka, untuk leubeh maslahah, Allah Ta'ala na neupeutrön amanah, yaitu Al-Qur'an, sebagai peudoman bagi ureuëng nyang beriman, sebagaimana janji Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Wa nunazzilul Qur'ana ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidudz dhalimina illa khasara." Tidak adalah Al-Qur'an yang telah diturunkan ke dunia. Qur'an nyang ka lheueh geupeutrön keunoe u bumoe dan nyan meunumat bagi geutanyoe, jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang beriman, dan Al-Qur'an itu akan menjadi bumerang bagi orang-orang yang menzalimi di ateueh keuteuntuan-keuteuntuan Allah. "Wa la yazidudz dhalimina illa khasara." Al-Qur'an tidak akan pernah menjadi obat. Al-Qur'an tidak akan pernah menjadi penawar terhadap keluh kesah masalah geutanyoe dalam dunia nyoe, kecuali ureuëng-ureuëng yang beriman, dan Al-Qur'an itu akan menjadi hal yang menambah-nambah memberatkan bagi ureuëng-ureuëng yang zalim kepada Allah, yang menzalimi hukum Allah, yang menzalimi amanah Allah, dan yang menzalimi di ateueh putra mantong nyang ka neuatô lé Allah. Geutanyoe na tabeuet. Watée manyak-manyak tabeuet jih na tabeuet, yaitu surat Al-Baqarah. Walaupun kadang-kadang nyang lawét-lawét nyoe jareueng tabaca, jareueng takalon. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Qur'an diturunkan merupakan hidayah. Keu saboh meurumpok hidayah, meurumpok cahaya makrifat, Deungon tamumat di ateueh beurita Al-Qur'an sibagai teumpat geutanyoe tamusyawarah dan jawaban ka lheueh neukeubah lé Allah di ateueh peurtanyaan geutanyoe, bék tabalek. Teukeudi na meunoe, na meudeh, na lagée nyoe, na lagée jih. Jawaban pakriban? Woe bak Al-Qur'an. Riwang bak Al-Qur'an, jawaban lagée nyang na dalam Al-Qur'an, bék lé tatanyong pakon meunan. Kareuna nyan jawaban nyang untuk keuseulamatan geutanyoe. Han iteurimong lé jiwa geutanyoe, bukan Al-Qur'an nyang salah, teutapi kita kurang peumahaman. Nyan meunan. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fih. Al-Qur'an yang telah diturunkan, yakinilah di situ tidak pantas untuk diragukan. Hana keuraguan nyang na bak Al-Qur'an. Keupeue neupeutreun Qur'an nyan lé Allah Taala, neujok bak Nabi Muhammad meulalui Jibril, hudal lil muttaqin. Untuk peutunyok. Maksud peutunyok, meurumpok hidayah, hudal. Watée taseumayang juga na ayat nyang kalimat jih lagée nyan. Walaupun beda bacut, teutapi ka itamong dalam permintaan, ihdina. Nyan ihdina daripada ahda, ahdaya, huda, mantong that. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuki kepada kami, berikan kepada kami, hidayahkan kami, neucok kamoe, ya Allah. Ha, sabab nyan watée geukheun dalam kalimat nyan, geutanyoe bék berbangga diri, tapi kina keumampuan bagi droe tanyoe ka seulamat. Kon, Bu. Han seulamat. Karena Iblih akan dimat geutanyoe ho nyang tajak. Han ipeuleueh geutanyoe lé Iblih. Kalau seandainya geutanyoe ka tapeubuet dosa, ke mana pun kita melangkah, maka syaitan akan didapati geutanyoe. Tiga treuk. Kalau seandainya seorang anak Adam telah melakukan dosa dan belum bertobat, dosa itu masih berkekalan di dalam tubuh geutanyoe, maka syaitan akan mendapati dirimu ke mana pun kamu melangkah, ke mana pun kamu bersembunyi, maka syaitan itu akan dapat mendeteksi pat teumpat geutanyoe. Pakon? Dosa adalah chip. Kon chip jih. Teuma geutanyoe chip nyan judul. Chip, alamat lengkap daripada syaitan. Maka Iblih diusahakan geutanyoe ilée beutapeubuet dosa. Watée ka ék dipeungaruh geutanyoe dalam dosa, nyan ka idupat geutanyoe ho nyang tajak. Maka jih hana jeuet keu hireuen geutanyoe. Putra hana jeuet keu hireuen, bék hireuen teuh keu gob, keu droe teuh mantong. Di saat geutanyoe beurada sidroe, hana ureuëng laén. Sidroe teuh hana ureuëng laén, meusidroe ureuëng hana sajan geutanyoe. Terkadang-kadang terbeusit dalam pikiran geutanyoe, terlintas dalam jiwa geutanyoe ingin berbuat dosa. Nyan ditaduek sidroe teuh nyoe paih meunoe, paih meudeh. Nyang paih-paih nyan desya mandum. Pakon ék sampai terbayang kepada dosa, padahai hana manusia laén sidroe sajan teuh. Sidroe teuh sajan. Tetapi kepingin untuk berbuat jahat. Nyan jawaban syaitan ada titipan bak geutanyoe. Ka lheueh ititip sesuatu bak geutanyoe, nyan titipan nyan keuh nyang geukheun deungon dosa. Hudal lil muttaqin. Al-Qur'an akan menjadi penerang bagi orang yang takwa. Nyang teuh ureuëng takwa, ureuëng nyang takut terhadap janjinya dengan Allah Taala. Ureuëng nyang teumakot di ateueh janji deungon Allah, peu kheueh janji bak peurintah ataupun janji bak larangan. Tanyoe ka lheueh tameujanji ngon Allah, ateueh nama buet salah teutab han tapeubuet, ateueh nama buet nyang berfaedah dunia dan akhirat, nyang dapat mengundang pahala, geutanyoe walaupun dalam keadaan menderita akan talakukan sekuat teunaga geutanyoe. Nyan muttaqin. Maka dalam Al-Quran Allah Taala sering sebut dengan kalimat huda, petunjuk. Bahkan le ayat-ayat yang na dalam Al-Quran, bahkan lagée Nabi, watée Nabi geutanyoe Nabi Muhammad merasa gundah di saat Abu Thalib, watée Abu Thalib hana meureumpok ucap, hana meureumpok ucap di Rasulullah, Allah Taala neupeutrön ayat sebagai jawaban. "Innaka la tahdi." Kalimat that lah. Muhammad, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi." Kamu tidak dapat, tidak punya kekuatan apapun, wahai Muhammad, untuk menyelamatkan orang yang engkau sayang. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Hanya Allah lah yang mampu memberi hidayah kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Meunan cit di geutanyoe, cuma di tanyoe usaha beutép. Na keuluwarga geutanyoe han item ibadat, tapeugah macam model. Karab beugen teuma tapeugah. Ukuran ka abéh bahasa trok bak tingkat kadang ka digi teuh. Ha, ka trok bak tingkat macam-macam deuh lam ulée teuh. Utapoh keudeh, pulan puléh, peue tapeugah han deungoe. Maka ingat, "Walakinnallaha yahdi man yasha." Di saat geutanyoe hana mampu taarahkan ureuëng nyang geutanyoe sayang bak buet keubaikan, riwang geutanyoe keumbali bak Allah. Artinya, mohon keumbali bak Allah. "Ya Allah, apa salahnya? Pat nyang gohlom beureh, ya Allah?" Tateumayang sidroe di teungoh malam ataupun até-até na watée. Adakala kita peubuet keubaikan, tamohon bak Allah, "Ya Allah, dengan keubaikan nyang lôn peubuet nyoe, kalau ini benar keubaikan, lôn mohon bak Droen, ya Allah, neubri hidayah keupada si fulan, neubri hidayah keupada aneuëk lôn, neubri peutunyok keupada keuluwarga lôn." Kadang-kadang geucuba tanyoe lé Allah, geuneuk ngieng geutanyoe na santai deungon tahadapi masalah. Na saba geutanyoe di ateueh tadakwah. Nyan bak tapeugah, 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 han ipeudeh, ka hék bak tapeugah. Terus bagaimana? Diam. Watée lheueh tapeugah han ipeudeh kiban, bék tapeugah lé. Anjing aku. Karena ayat mantong bak that, hana geubi tinggalkan orang dalam kesalahan. Ureuëng ka salah, han geubi keubah ureuëng nyang dalam salah. "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Teruslah sampaikan yang namanya kebenaran. Kadang gohlom iteurimong lé ureuëng, nyan bék salah, bék salah tanilai tanyoe. Kon jih kadang han iteurimong, kadang tanyoe watée tapeugah gohlom gét ikhlas teuh. Meunyoe 'oh watée tapeugah bak ureuëng hana ikhlas dalam até, kon lillahi ta'ala bak tapeugah, ada nilai yang lain yang tersembunyi dalam hati geutanyoe watée tapeugah, nyan ureuëng sukar untuk iterima. Mana Rasulullah putra ureuëng, tanyong pertanyaan. I Nabi watée neupeugah bak Abu Thalib, neuwasiet bak Abu Thalib, neusah bak punyueng Abu Thalib, neuyue meuiman, tapi Abu Thalib i gobnyan mantong gohlom geumeuiman. Adakah kureueng keikhlasan bak Rasulullah? Tidak. Pat tateupeue hana? Meunyoe lagée tanyoe tapeugah, berarti Nabi meumasalah cit. Ha. Bukti jih Nabi ka lheueh neunampakkan, Nabi ka lheueh berusaha, ka lheueh neupeugah lé Rasulullah dengan jiwa yang salim. Abu Thalib geuseuôt. Neuseuôt lé Abu Thalib, "Muhammad, nyang gata peugah nyan ka beutôi. Hana lôn dawa lé nyang droeneuh peugah nyan. Dakwah gata ka beutôi, sampaian dakwah gata nyan ka lôn teurimong. Meunyoe ka teurimong, hai abang tuwah, pakon hana neumucap?" Geujaweueb lé Abu Thalib, "Nyang droe keupeugah nyan ka beutôi. Lôn hana kudawa, lôn akui nyang droe keupeugah nyan ka nyoe nyan. Man, meunoe. Hana mangat ngon awak nyoe." Jadi, tanyoe bék keucewa, kadang-kadang na ngon tanyoe teupeugah, "Nai hana mangat ngon awak nyoe." Teuma awak nyoe teuh, nyan hana taturi lom, pada tanyoe bak droe. Ha, pakon hana ka seumayang-seumayang kah? Kadang itu, oh, hana mangat ngon awak nyoe. Nyan soe awak nyoe nyan gohlom tatusoe. Oh, kai jaweueb dengan kejujuran, berarti ada yang lain yang terjadi dalam jiwa. Lagée tanyoe bék putôh asa peugah, peugah laju. Meunyoe bosan, nyan berarti tanyoe hana ikhlas. Bosan teuma teuh kan? Kiam nyan ureuëng hana kupeugah lé, ho hai jai, jai, keudeh hana mayang pungo, bang meunan ka droe keudeh. Nyan berarti tanyoe meunoe, ka bit-bit teuh. Oh, hana tapeugah hai batéh nyan, ka brigade teuh. Brigade siat, nai gob-gob. Ha, tetapi watée ka brat-brat that nyan bék tapeuturot. Marah jiwa nyan bék tapeuturot. Tayue peugah bak ureuëng laén. Ha, karena ureuëng geujak, geupatéh, aman, teunang di saat keikhlasan itu ada. Makin brat ikhlas, makin mudah untuk jiteurimong lé ureuëng. Maka Al-Quran nyang ka lheueh neupeutreun lé Allah Taala, nyan ata nyan hudal. Peutunyok, lambang hidayah itulah Al-Quran. Di saat na dalam kesalahan, berarti na geutanyoe, meunyoe tanyoe dalam salah, na Al-Quran nyang gohlom tapahami lé geutanyoe. Dan Al-Quran tidak akan pernah menjadi penawar. Artinya, Al-Quran nyan hana jeuet keu jawaban. Janji Al-Quran nyan pura-pura bak bayangan geutanyoe. Nyan meunyoe meunan keujadian, berarti tanyoe zalim. Karena até kita deungon naseuhat nyoe. Ha, meuteukeuti baik bak khutubah Jumaat ataupun na ureuëng yang menyampaikan berita-berita naseuhat, haba-haba naseuhat, geutanyoe sukar untuk tateurimong. Payah that untuk tateurimong ata nyan, bahkan terbebani, bahkan roh takheun. Droe kuat that geupeugah nyan ka beutôi. Hai kiban na meudawa meutatong bidat. Dan ata geupeugah nyan nyoe meunan. Tapi susah laju, hék laju bak tapeubuet. Nyan mantong na keuzaliman bak geutanyoe. Putra zalim ilôn ka hana kuilanya gob. Gob hana tailanya, tapi meuilanya droe keudroe. Putra nyang tailanya droe keudroe, bak geutanyoe mantong desya. Maka uroe nyoe meunoe jih kunci jih. Di saat kita sukar menerima kebenaran, ata nyan ka pasti beutôi. Dan taakui dengan sebenar-benarnya itu kebenaran. Tetapi, watée taneuk peujak lé geutanyoe terbebani. Nyan jawaban jih tanyoe mantong desya. Siapa pun, baik lôn ataupun geutanyoe nyang na di sinoe. Meunyoe tanyoe hana lé desya sajan teuk, Allah Taala ka neupeumeu'ah semua kesalahan geutanyoe. Apapun yang namanya kebaikan, tetap geutanyoe akan hadir u lapangan. Tetapi meunyoe geutanyoe mantong na desya, mantong na ikatan rantai syaitan, mantong na beuleunggu iblih bak tuboh geutanyoe, sehingga watée taneuk jak lé geutanyoe han trok. Teukeudi tajeuet droe teuh, trok. Meunyoe hana göt tajaga droe teuh, nyan meupeutah bak phon. Na tangieng keujadian bék tapeugah göt droe teuh. Ka treb tapiôh bak buet salah nyan, kadang-kadang na nyang rhot lom bak phon. Meunyoe bagi ureuëng nyang na ngon, geuteumanyong, "Hai nyang peue kah ka lagée phon lom gob?" Nyang keu nyan. Hana kutong. Kiban hana kutong, nyang keu nyan. Kiban cara? Hai peue geutanyoe bak lôn kiban cara, cara bak droe ka pakai bukarya bak phon mat. Hana kutong peugah. Kuteupeu tiga kali bak phon. Nyan meunyoe teukeudi lagée nyan, nyan mantong na ubat. Nyang paleng sakét dan brat, di saat na ureuëng nyang teungoh mangat geuibadat dudoe rhot bak phon, meunyoe keukuatan syaitan leubeh rayeuk, nyan meuhindar daripada teman-teman. Nyoe nyang susah. Maka nyoe geutanyoe perkumpulan nyang ka na tanyoe ramé-ramé nyoe, lé geutanyoe beuna haba peuingat tapi keudroe-droe. Dan óh watée na ureuëng peugah, na ureuëng peuingat, bék meubeban. Bék tanggap nyan putra nan nyan jak peumalée geutanyoe. Hana, Bu. Hana rencana nyan tanyoe. Maka di saat keluarga geutanyoe ataupun syedara geutanyoe ngon geutanyoe watée taneuk peugah beurita Al-Quran, teumasok nyang taneuk peugah lé geutanyoe malam nyoe adalah ayat surat nyang biasa tanyoe deungoe-deungoe. Dalam Al-Quran neupeugah lé Allah bak geutanyoe dan bak keuluwarga tanyoe, tasampaikan keupada ahli keuluwarga dan jiran, teutangga geutanyoe, teman-teman geutanyoe. Peue? Tameudoa bak Allah bék sampai itulak nyang geutanyoe peugah, dan geutanyoe pih bék tatulak. Andai kata watée tapeugah asoe agama bak ureuëng nyang tasayang lé geutanyoe itulak, nyan keutahuilah Allah ka lheueh neupeugah. Meunyoe tateumanyong, pakon ilée han iteurimong ka hék tapeugah? Allah geujaweueb. Bék bak jih katanyong, dan bék bak droe sabe keudroe-droe katanyong, bak lôn katanyong. Pakon teuma ya Allah han iteurimong? Allah neujaweueb, "Wala yazidudh dhalimina illa khasara." Al-Quran tidak akan pernah menjadi jawaban keselamatan bagi orang-orang yang telah menzalimi hukum Allah. Man cara satu-satunya bak peutaubat ureuëng nyan. Nyoe geutanyoe, meunyoe tanyoe hana tateurimong, payah taubat balek. Mohon bak Allah Taala, meunyoe teukeudi ngon peue taneuk taubat, ngon putra nyang na beunda bak geutanyoe. Apapun nyang na bak geutanyoe bisa geutanyoe jadikan sebagai nilai taubat. Tanyoe na teunaga, cok teunaga peuduek bak keubaikan. Tatuka tanyan tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe pat teunaga lôn nyang ka lôn peuduek bak buet nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Tanyoe na péng, peuduek péng. Tanyoe na pikeran, prah pikeran. Nyang peunteng, lagée neupeugah lé Allah Taala, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Korbankan nyang kamu miliki demi agama Allah. Peue na bak geutanyoe? Teunaga, keukuatan, keukayaan, pikeran, teunaga, peue nyang geutanyoe miliki, maka berikan itu untuk agama Allah. Insya Allah, nyan jalan keluar. Ha, teuma kadang-kadang ka teungoh lagée haba bunoe, teudeungoe peubuet hai lé. Nyan mi hai berarti desya rayeuk. Karena dosalah sehingga terbebani geutanyoe untuk menerima yang namanya kebenaran. Sambungan daripada ayat malam baroe, "La tarawunnal jahim." Sungguh akan kamu lihat, wahai manusia, bagaimana yang sebenarnya neraka jahanam. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, bak surat Alhakumut Takasur, "La tarawunnal jahim." Sungguh, nanti setelah kamu berada dalam alam barzakh, nyoe kan ka trok keudeh u akhirat, mantong lam kubu, "La tarawunnal jahim." Gata akan takalon kiban hi azeub nuraka jahanam. Padahai watée trok lam kubu, inan phon taeu nuraka. Maka neuterjemah lé gurée geutanyoe, "Di manakah penglihatan tentang neraka jahanam itu?" Di antara laén neujaweueb lé Syekh Muhammad Amin Kurdi, "Fi diyaril kuburi," di dalam nanggroe kuburan. Watée geutanyoe ka geujak intat lé ureuëng ramé-ramé, uroe nyoe tanyoe taintat gob, taintat gob, tamé lé geutanyoe tajak intat, ka jeuet ka tapeuduek ateueh keurunda, tajak intat hamba Allah Taala nyan keudeh bak kuburan. Uroe nyoe tanyoe intat gob. Hana treb lheueh taintat gob nyan, akan diintat geutanyoe lé gob lom. Nyan keuh ureuëng nyang ka taintat-intat nyang ka lheueh geukalon. Teuma tanyoe pajan takalon, watée trok, semuanya pasti melihat. Nyan ban trok teupot, deuh jua tanyoe ilée phon. Bék tapike tanyoe kan, nyan trok kusang hana kurumpok nyang ada. Peue hana kurumpok nyan, nyang model-model tanyoe. Nyang model-model akai tanyoe kan, hana payah trok lam kubu inoe darat deuh taeu. Nah, hai payah taduek hana aman kan. Nyan kan susah. Susah itu lambangnya orang-orang berada dalam kesusahan itu yang sebenarnya di uroe kiamat dengan lam neraka. Memberarti nyang susah-susah that udeb, calon asal neraka. Mungkin. Oh, nyang ka kon. Meunoe tapeugah nyoe ku. Hana susah meunyo hana salah. Nyang peugah meunyo hana salah, hana susah, Allah. Meunyo ureuëng hana salah ngon Allah, pasti seunang, walaupun takalon lé geutanyoe menderita. Tapi taulang ata that, tapi tanyoe nyan ata that masalah teuh. Kon hana tapeugah ayat laén, karena mantong lagée-lagée that hana payah tatuka ayat. Hai tatuka resep man. Sakét mantong lagée that, pakai resep that, nyang peureulée tatamah dosis. Nah, resep aja tuka aja. Nah, nyang tuka resep. Nyang mana lagi? Nah, udah tuka resep ni, tengah tajép ubat, tengah tajép ubat sakét ulée. Nah, baik dia tajép ubat sakét perut. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Orang-orang yang lari daripada aturan Allah, maka hidupnya susah. Ureuëng peuleueh bak Allah dosa lah. Geubalah donya geupeususah udeb. Kiban susah? Susah nyang hana, nyang geupeugah lé Allah Taala kon susah, dia susah teuh. Masalah rezeki ka geutanggong lé Allah. Hai susah teuh masalah hana rezeki nyan susah. Maté ka susah kan ka takeurija, lé tausaha, ka aman nè. Bri ngon hana geubri pulang bak Allah, kecewa teuh han. Meunyo teukeudi kecewa, berarti tanyoe teuka samadiyah nyan hana teupeu watée ka takheun nyan. Ya, kau jak tanyoe samadiyah, kau samadiyah tanyoe. Ikot mumat bak kulhu dia, ada mumat balai keudroe. Mumat bak u. Ka bak kulhu dia ada mumat, bak paling ku beunia aman mah. Allahu samad, Allah lah tempat kamu berpegang. Hanya Allah tempat kamu berserah diri. Kenapa kamu merasa tak nyaman di hati? Allah teumpat tamumat, Allah teumpat tameulindong, Allah teumpat tagantung harapan. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Kalau kamu orang beriman, kenapa kamu gundah dengan kehidupan dunia? Orang yang merasa tak nyaman dengan peue nyang na lam dunia, nyan ureueng nyan bertanda tak begitu percaya dengan janji Allah. Nyan kon salah gob, salah droe teuh. Peue nyang salah? Nafsu terlalu kuat, imanmu terlalu lemah, pemahamanmu terlalu sedikit, sehingga kamu tak merasa nyaman dengan apa yang telah diputuskan oleh Allah. Susah meunoe, susah meudéh, asai le salah nyan susah keudroe. Karena ureueng keu, iban, hana can sagai. Peue nyang hana can, hana peutong peugah. Kan di mana keunoe beukajah ulèe keudéh ka galak peugah. Ka pempren deuh keu gob geutanyoe. Idak nyang göt-göt ineuk bi solusi ka tiyo jak ureueng nampak geugak. Ka jak keudéh lé-lé that buka-buka pulo kan terus. Igal geutanyoe göt-göt, geutanyoe somok sidroe teuh. Nyan somok nyan kon gob. Kon ureueng teumanyong meujén, tanyoe meutaun, tanyoe meuiblih. Nah, nyan payah tatobat tanyoe, berarti tanyoe rayeuk salah. Sehingga kegundahan-kegundahan nyang ka lheueh na bak geutanyoe, awai tapike mangat ata nyan, dudoe óh watèe jeuet keu buet, meususah teuh. Lagèe ureueng teungoh itimoh teumot cék han geutem peucit na, han geutem boh ubat, teungoh óh watèe ka brat, ka muparan, meuhana teujeuet tajak lé, nyan barô susah teuh. Lé Iblih di mana ipeugah? Ipaman meunoe, ipaman meudéh, mangat lagèe nyoe, mangat lagèe jih, dudoe susah geutanyoe. Iya, jak-jak keudroe. Nak meutanggong jaweueb lé Iblih pih jeuet. Teuk inoe uroe, inoe lam donya, lam udara tanggong jaweueb. Kambo ju ka jeuet keu tanggong jaweueb. Tapi kita ka ada ini masalah, idak topat ini keudroe. Mudah that nyoe. Nyang bak tapeugah kan? Nyan tayue lé Iblih. Teungoh uroe kiamat, ha, teugeupeurumpok, tanyoe geupeurumpok tadi, lagèe geupeugah lam Quran. Ha, geupeurumpok Iblih ngon geutanyoe. Ha, teungoh bak uroe kiamat, Iblih nyan geupeurumpok ngon geutanyoe siat. Dang-dang geujok kurusi nyang seubeunarnya dalam neuraka. Jih na kurusi droe teungoh. Nyan ban tamong, ha, na perkumpulan lé siat. Ureueng nyang ka tamong lam neuraka jak demo. Ka lagèe demo nyoe. Nah, demo Iblih. Beudôh jak ramé-ramé nyan tikacok aneuk batèe, padahai teumat jaroe droe tutong cit. Hai neuraka peue tamat. Beudôh ureueng geucok aneuk batèe geuhom batèe neuraka nyan, ngon neuraka geuhom até Iblih. Itu nyang lé Iblih pun lé awak kah ka mita masalah tu. Hai di mana ku mita masalah siput kah? Kan salah kah? Keupeue ka peungeut kamoe jameun jih lam donya? Peue pajan ku peungeut kah? Hai peue hana ka peungeut, nyan ka sitok buet kah? Nyoe uroe nyoe kon ka teuteukheun meudum. Nyang ka salah lôn tu. Salah kah? Keupeue ka peutih? Man keupeue ka peugah? Hai lôn hana ngon ku. Meunjadi nyoe pakriban? Nyang keubeue buet kon lôn salah, awak kah, ka kateupeue na neuraka keupeue ka karat. Ikeu tika Iblih bak phon keulahé ku. Geupeugah lé Allah Taala lôn tika Iblih. Awak kah nyoe leubeh paléh bak kèe. Nyoe Iblih singoh jiplak. Hai boh kiban nyoe peugah teuma. Jak kheun lé Iblih. Ka meunan ya Allah, nyoe tika salah lôn, ka kupeurunoe awak nyoe, geulantoe neuteuek awak nyoe neutôb lôn ju. Hai jak kheun, sabab iteupeue neuraka tutong. Peugah lé Iblih hana salah lôn. Inni akhafu rabbil alamin. Nya, baru ibuet Quran lé Iblih. Kira nyoe ibuet. Nya lam neuraka teuh ibuet jih. Aku takut terhadap Allah. Inni akhafu li rabbil alamin. Aku takut terhadap Allah. Aku takut terhadap Tuhan yang telah menciptakan ini semuanya. Mana awak lôn pakriban? Inni bari'um minka wa inni akhafu li rabbil alamin. Hai manusia, kulakèe meu'ah. Nyoe buet si ata kanoe, ata kana kanoe, tatheun ju baju-baju sapo. Ha, itu lah. Ha, ilôn nyang kubri buet, ya keu Allah. Teutapi kareuna lôn hana geupeumeu'ah lé, nyan ka jeuet kumita awak kah. Nyang bangai kon lôn, awak kah han teupikiran. Hai peucuma kusah bak punyueng keuh, kuyue cok ata sipo pulan nyan. Keupeue kacok, keupeue kasah. Man kusah tok ka patéh. Allah geutham, ilôn kuyue, berarti ka patéh lôn hana ka patéh Tuhan. Kiban salah lôn. Salah droe keu ka. Ilôn kumita ngon. Kan hana kujak u rumoh, kujak cok bak jaroe buhu keunan. Nah, teutanyoe rhot lam desya. Imat di Iblih paksa nyang jam tu. Nyang na ka kubur, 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 di kahana, meutateupat kita. Maka jih, 'oh watèe phon trok lam kubu kan, sigoe teupeu ka lumpoe eu, teukeujot geureutak, cah godi. Nah, nyang ban trok phon kan hu jua pui bak ulèe teuh. Duek jantong teuh. Nyang putra ka. Seubuet meulepon. Sigohlom selesai dengan Malik Maut, sigohlom selesai dengan Mungkar Nakir, sigohlom selesai jawaban, gohlom bereh data, hai dan kadang. Geutanyoe jak ba, geutanyoe jak luwa nanggroe teuh. Ha, nyan teuka trok bak pintoe immigration nyan, pui job wohan. Nyang meunoe jantong teuh. Peue payah woe gampông ataupun payah lôn lam sel, hana teudeungoe. Teutap yo teuh. Ha, sabab tanyoe ureueng biasa-biasa, hana si awak hebat-hebat. Nyang jih hana payah jak rot na pintoe droe. Ha, geutanyoe meunan teuh tinoe uroe kiamat. Na si ureueng-ureueng nyang hebat. Lagèe nyang ka lheueh neupeugah-peugah dalam hadis Rasulullah. Ada orang-orang tertentu yang orang itu tak mau tahu dengan siratal mustaqim. Nyang teuh ureueng nyan, ureueng nyang berkorban apa saja demi agama Allah. Hana pandang, hana pernah berkeluh kesah. Nyang teungoh uroe kiamat na keuhormatan geubri lé Allah. Lagèe ureueng syahid-syahid. Ngai ureueng syahid-syahid ka lheueh hék jinoe lam donya. Geuma habéh, bahkan siap demi agama Allah, apapun akan geukorbankan. Menderita droe ka meunyoe-nyoe, ada meunyoe-nyoe pih geujak. Nyan ureueng nyan na keuhormatan deungon bak uroe kiamat. Masuk dalam syurga dengan majanan, neupeugah Nabi, dakhalal jannah majanan. Masuk dalam syurga majanan bila hisabin. Nah, ureueng nyan. Tapi kon ureueng na meunan. Na kita deungoe-deungoe lé geutanyoe lawét-lawét nyoe. Na ureueng tamong syeuruga. Ban trok keunan, keunyok jaroe, jak aju, ha, teuh. Lôn awak jih, hana awak-awak nyan. Beurangkat hok, payah, meunyo hana jeulaih. Meunyo hana jeulaih janji tanyoe deungon Allah Taala, teutap meumasalah teuh. Maka geupeugah, "Fi diyaril kubur," begitu masuk dalam alam barzakh, kamu itu akan melihat neraka jahanam. "Li'annahu ya'ridu ala kulli adami maq'adahu." Beurangkasoe mantong tamong lam kubu, phon ilée kalon ata nyan. "Maq'adahu finnar," geutanyoe ban trok phon teutu'ue, peurasaan tieb-tieb ateueh apui dai. "Fa in kana sa'idan arada alaihi wa busyira bizawalihi." Meunyoe tanyoe seulamat daripada peurtanyaan, ék tajaweueb peue nyang geutanyong lé malaikat kiraman katibin, ék tajaweueb di ateueh peurtanyaan Mungkar Nangkir, baru geupeugandeuh rasa panas nyan geupinah, geugantoe deungon keuseunangan. Nyan baru aman. Teutapi, "Wa in kana syaqiyan arada alaihi wa karrara lahu." Na'udzubillah min dzalik. Kalau seandainya kamu itu orang yang punya salah, orang yang celaka, artinya matimu keluar daripada dunia tak selamat iman. Tanyoe tateubiet dalam dunia nyoe, maté tanyoe, na'udzubillah, han ék tapeutrön iman. Awai gadôh iman, keudroe barô peutrön nyawöng. Arti jih, iman geutanyoe jipeuplueng lé Iblih, nyawöng tanyoe geucok lé malaikat. Tinggailah geutanyoe keuluar nyawa tanpa iman. Nyang meunyoe meunan keujadian, fa in kana syaqiyan, kalau dia itu yang masuk dalam alam barzakh, orang yang celaka. Toh nyang celaka? Ureuëng nyang hana seulamat iman. Urida alaihi wa karrara lahu. Didatangkan di atasnya, didatangkan akan api itu di atasnya jenazah, wa karrara lahu, dan tetaplah rasa panas itu baginya jenazah hingga yaumil qiyamah. Nyang keunyan nyang geupeugah lubang daripada lubang neraka. Karena tameudoa itu nyang seumayang jenazah. Doa, salah saboh doa bak ureuëng seumayang manyét. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, neupeujeuet kuburan si manyét nyoe saboh teumpat, saboh keubon daripada keubon syeuruga. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin nira. Dan bék neupeujeuet lé Droeneuh kubu si manyét nyoe saboh lubang daripada lubang neuraka. Nyoe keuh nyang paléng geupeugah, la tarawunnal jahim. Nyoe teudeungoe lagèe meunoe kan, beuban geutanyoe. Meuri ijak-jak ulèe teuh. Nyoe kiban teuh trok keudeh. Peurasaan teuh han aman. Nyang na bayangan dalam até geutanyoe, nyoe ubena keusalahan lôn han kupeubuet lé. Berarti lôn han lôn tinggai lé seumayang. Lôn berarti han lôn peubuet lé nyang buet nyang jeuet keupada keulalaian. Nyan óh watèe tadeungoe lagèe meunan, meunyo lagèe nyan geupeugah, "Sidroe ku han lé lagèe nyang kakak. Nyoe uroe nyoe kuubah dan aneuk lôn akan lôn jaga, keuluwarga lôn akan lôn paksa beuna dalam keubaikan." Nyan ikheun bak geutanyoe, ikheun lé até tanyoe watèe tadeungoe nyang namanya tameunoe-meunoe. Nyan berarti cahaya iman geutanyoe rayeuk, tapi patre suak. Até tacah, pah. Begitu tatarek cok, han tarumpok peugah sapeue, han tarumpok keu assalamualaikum lôn ju. Beuna cah sabe-sabe, ya. Nyan hai meunoe. Nyoe teungoh inoe kan aman. Jadi geutanyoe kah kiban, droe han lé. Kah, tamong kah, gét kah. Siat treuk, ka laén lam peutanyaan, kiban, alah malam nyoe sigoe treuk. Nyan berarti kan hana kong, kan? Nyan ata tapeugah bunoe. Ata nyang teungoh tapeugah bunoe sama dengan bak tanyoe na masalah. Peue masalah? Kejiwaan. Nyan ka keuneuk ulèe siblah. Nyan ka teupèh, eh? Ka abéh ubat boh, ha. Ka abéh ubat boh, tinggai ubat jén. La tarawunnaha ainan summa la tarawunnaha ainal yaqin. Kemudian sungguh kamu akan melihat itu janji Allah, ainal yaqin, dengan pandangan yang benar-benar nyata. Ainal yaqin, nyan hana pat tulak anggo. Lheueh kalon lé mata, irasa lé tuboh, nyan geukheun ainal yaqin. Pajan ka lheueh maté teuh. Tanyoe ka talop lam kubu, kuburan geutanyoe ka geutôb, ureueng gampông ka geuwoe, syedara-syedara hana lé nyang toe ngon geutanyoe, lagèe nyang ka neupeugah malam jih lé Hatim, ubena syedara lôn ka abéh iwoe mandum, ubena syedara-syedara geutanyoe nyang na nyang intat janazah geutanyoe ka iwoe u rumoh maséng-maséng, tinggallah kita seorang diri. Maka aku tak mau sepenuh hati dengan manusia. Lôn han kutem ngon manusia abéh-abéh that. Peue sabab? Watèe maté sidroe kutinggai. Maka lôn akan lôn korbankan watèe lôn untuk Allah Taala. Karena nyang na peungon lôn hanya Allah. Nyang makna nyang na peungon lôn hanya Allah, yang bisa mendampingi diriku di alam barzakh kelak hanya imanku dan amalku kepada Allah. Nyang laén banyak na. Tanyoe na nyoe, na jih, na péng 200 miliar. Ék meuyum lam kubu? Ha. Nyang meuyum nyang teuh cit, nyang na tameuseudeukah 200 ribèe. Na péng tanyoe 2 juta. Nyang meuyum nyang teuh, itu kati keuleue maté teuh, nyang na tameuseudeukah 20 ribèe. Nyang keu nyan nyang na yum. Laén habéh cok ikot tu. Dah na pahala teuh deh. Mata keubah pusaka keu aneuk hana geubri pahala. Meunyoe teukeudi dilanjutkan bak keubaikan, meurumpok pahala. Meunyoe teukeudi hana, tanyoe payah tatanggung jaweueb. Keupeue tajak keubah nyang jeuet keu masalah. Lagèe tanyoe jok sigin keu aneuk miet, ibeudôh aneuk miet jak top gob. Nyan nyang payah bayeue soe, awak jok sigin. Aneuk miet teuka hana keunoe gob. Tajok parang keu ureueng pungo, ibeudôh ureueng pungo meujitak keu ureueng gampông, nyan tanggong jaweueb soe, awak jok parang. Ureueng pungo hana keunoe gob. Meunan dilée tanyoe, takeubah beunda, icok lé keuluwarga. Lé keuluwarga han jipakèk bak buet keubaikan. Ipakèk ata nyan untuk permainan droe teuh. Nyan tanyoe lam kubu ka tanggong jaweueb. Pakon? Geujok lé Allah Taala kan keu awaknyan bak geutanyoe geujok. Keupeue tajok keu gobnyan? Watèe geupeutanggung jaweueb lé Allah Taala bak geutanyoe, kon bak ureueng nyan. Kujok bak droe keuh, keupeue kajok keu jih? Ya Allah, nyan aneuk lôn, na kujok keu aneuk keuh. Kujok kon keu droe keuh. Untuk bekal udeb droe keuh. Dan untuk bekal kabi makanan, kabi kebutuhan kepada keluarga droe keuh. Nyang kajak keubah leubeh-leubeh, han sép cara untuk jaga, keupeue kajok? Keupeue kajak jok keu ureueng hana sép akai, keupeue kajok ureueng kah keupada ureueng nyang han sép iman? Nyan, tanyan keuh hai tajaweueb singoh. Nyan keuh inan mubala geutanyoe. Dari donya nyoe mubala sampai trok uroe kiamat, lé geutanyoe akan mubala teuh. Nyan meunan. Iza ja'at taquduha malaikata. Iza ja'at taquduha malaikata Ghulita syadida takadu tamayyazu minal ghaidhi ala ahliha. Wa qad mudda sirata. Wa qad mudda sirata ala minnatiha. Wa antum tasma'una hasisaha. Wa tu'ayinuhu. Wa tu'ayinuna ahwaluha. Wa tanzuruna ahlaha. Fabayyana munadi min qa'riha wa baina munadin, wa bayyana munadin min atbaqiha wa baina muta'allaqin bisalaliha wa kalaliha wa yuqalu laha hal imtala'at wa taqulu hal min murid. Summa la tas'alunna yauma izin anin na'im. Jadi, 'oh watèe geutanyoe ka trok lam kubu meunoe geupeugah, "Summa la tarawunnaha ainal yaqin." Kemudian kamu akan melihat dengan sebenar-benarnya, dengan pandangan yang nyata, pajan takalon ata nyan, 'oh watèe lé geutanyoe ka tareumpok dengan malaikat Mungkar wa Nangkir, tarasakan lé geutanyoe beuratnya tipuan nyang na inoe dalam dunia, dan bak watèe nyan geutanyoe barô tatu'oh beda nyang teuh syedara nyang tulông tanyoe, nyang teuh syedara nyang hana bantu tanyoe. Trok lam kubu teungku. Nyan tanyoe ketika trok lam rantau, turi ngon teungku di lam rantau, meunyoe i gampông, hana turi. Meunyoe taneuk cok keu ngon cimè u Medan dah sigoe. Péng pas-pasan, tangieng trok keudeh na seutia jimuha. Lam rantau taturi ureueng. Kriet ngon hana kriet ureueng, lam rantau. Seutia hana seutia ureueng, lam rantau. Meunan cit, syedara geutanyoe, saudara geutanyoe, keuluwarga tanyoe, seutia dan tidak seutianya bukan inoe i dunia. I dunia nyan pulah seutia pura-pura. Nyang keubeue buet, watèe tanyoe ka meurumpok dengan malaikat, adakah datang mereka untuk menolong? Kiban cara itulông? Ék na aneuk keuturonan geutanyoe, keuluwarga tanyoe, ngon geutanyoe meudoa geutanyoe. 'Oh watèe trok malam-malam teuteuntu, trép-trép sigoe meuteuk iduek, imusyawarah ramé-ramé, ipakat sama dia, ibeuet Yasin ataupun dipeugét acara bacut. Adakala até jak bloe makanan, icok makanan nyan dimeuseudeukah, ingat dalam até, "Ya Allah, neupeutrok pahala nyoe keupada ngon lôn si pulan bin puléh." Nyan keuh nyang na taturi. Tetapi ata nyan sudah terlambat. Kalau seandainya geutanyoe hana tepat sasaran bak kamoe dalam dunia, maka akan kecewa yang selama-lamanya. Lam kubu tanyoe tapreh bantuan, ikirém tan hék tapreh, uroe kiamat singoh, nyan sép mai tameudawa ngon nyan. Nyan ban trok kan ada teubiet lam kubu nyang paih nyan. Nyang paih, bak takue bajèe tamat, malah na bajèe lé. Kan sidroe na bajèe kan keupada neumat. Nyan itu nyang ban trok tapike, nyoe ka takheun di lam kubu, nyan ipreh. Jadi lam kubu ka dapur. Nyoe teungoh tameurumpok uroe kiamat ikeue Allah Taala kulhôi. Nyoe idéh kutajah, kutajah mandum. Ha, nyan begitu tateubiet meuhawa-hawa ikheun. Ha. Nyang sakét kan kubu toe-toe, tatacok 'oh trok. Ka tadeungoe. Ha, hai tanyoe lam kubu kan deuh tadeungoe dikeukheun lam that. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe lam kubu meunyoe lam that blang deuh tadeungoe. Nyoe ureueng lam that blang, ureueng éh lam kubu nyan deuh tadeungoe. Terima tho trok. Ka geuwoe bak Allah Taala. Si pulan bin pulen tanyoe jeuem poh pulan. Padahai geutanyoe mandum insan nyang tinggai mantong inoe lam gampông. Sigohlom seuleusai acara peumakaman bèk lé tajak taho. Nyang tanyoe lam kubu nyang na masalah ngon jih, ngon paih saja. Nyoe keu inoe kubalah. Oh, watèe trok keudeh ka jiôh. Ka han trok teubak tacok. Nyan meutamah meuilaya teuh. Boleh ipeugah udu. Trok keudeh ipeugah udu watèe teuh. Cok lie, tabak ulèe rasa garoe. Tinggai taklik-klik mandum. Nyan kan lucu-lucu nunggu talon lé deungon teupeu. Cilok lé trok keudeh punya bukon. Sabab ureueng nyang deuh geungieng masalah alam barzakh, orang itu seolah-olah sudah tak percaya dengan dunia. Karena tabuet dari likot. Malik bin Dinar geujak meurumpok ngon sidroe ureueng nyang ka hi bangai, tapi gobnyan ureueng jaroe. Na geukalon lé Malik bin Dinar sidroe ureueng nyang geuduek bak kubu geupeugah haba ngon batèe jeurat uroe malam. Duek inan. Geupeungon-peungon kuburan nyan keudroe geuh. Dudoe geukheun lé Malik bin Dinar, "Hai peue lé droeneuh? Uroe malam inoe neuduek ka lagèe ureueng bangai keu droeneuh." "Memang ka bangai lôn. Ka carông droeneuh cok bangai keu lôn." Teukeujot keu Malik bin Dinar, hana tom keurasa lom. Ubé nan dum nan ka umu geuh, lom na ureueng kheun bangai keu gobnyan. Tapi uroe nyan ka jipeubangai. Nyang hi ureueng peubangai pih, oh, ka saboh-saboh macam. Ka hi ureueng pungo, bahlon geuba. Bahlon ukul. Orang yang sudah hilang akal sehat. Geupeugah, "Meukeupeu teuma neuduek inoe sabe-sabe droen lagèe ureueng keucewa?" "Beutôi, keucewa ku ilôn." "Ngon soe keucewa?" "Ngon awak lagèe peureuté awak droen." "Pakon meusalah lôn?" "Pakon meusalah? Nyoe kumeungon ngon peureuté awak droeneuh nyan uroe malam neuupat lôn. Mangat kupeugah haba ngon awak lam kubu, teukeudi diupat lôn kudeungoe lôn. Ureueng kubu teukeudi keu lôn, hana teukudeungoe, hana sakét até, boh naweuh boh. Mangat kuduek inan." Maklum kalai droeneuh tangah lé watèe neungieng lé u yup, neungieng lé u sampéng, neungieng lé keudéh u wie. Di neungieng rot uneuen neukhém, neungieng rot wie neuklik, di tangah watèe neukhém, di neungieng u yup neuklik. Pucat droe di neungieng u yup, peue ka jadian? Geutanyoe geujaweueb lé ureueng nyan, "Wahai Malik bin Dinar, bagaimana aku tak merasa senang? Nyan até lôn kalon watèe ilôn teuingat lôn keu janji Allah. Peue janji Allah Taala, 'Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha.' Hana makhluk nyang na dalam dunia nyoe nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala nyang hana geubri rezeki. Sehingga ilôn hana peureulèe kuat peuduli keu ureueng droeneuh. Mangat kuduek inoe meunyo na makanan teukeujok lé Allah. Meunyo hana pih hana kuat peurumoh pajoh droeneuh keudéh mandum." Keu Malik bin Dinar nyan cit geuh peugah. Mai lôn pak kuduek, duek jih nyan bak sagoe nyan. Aku tidak ada mau, tidak ada bagi. Pak peugah apa ni kira dua tu? Dia tahu peugah Malik bin Dinar. Pasti tak mengenai kah. Nyang ku beu aku mangat meurumpok ngon ureueng pungo. Nyang keujeuet teutangieng ureueng jak u Banda Aceh keudéh bak rumoh sakét jiwa kan, teutangieng peubuet ngon keunoe. Rilek. Nyan rupanya ureueng jak stres deh. Nyang berarti stres di gampông, jak keunan bak rumoh sakét keudéh bak jalan Kakap, nyan trok keunan na hiburan. Peue hiburan? Hai takalon ureueng pungo. Ha, ilakèe rukok deh, Pak. Geutajok. Iyue teut, tateut, lôn tateut, ipiep jih teuka, ipiep mak tengok teuka. Ha. Oh, jih piep lé. Ha, oh, dia teuka ibu-ibu, ha, tapeuab bu keu jih, ipeuab bu keu tanyoe. Han ta, pungo. Han tabit, han ta, iyue ngon balang. Payah ap nyang inan jeuet hiburan. Hai na teumeureumpok-meureumpok ngon ureueng teuka jak-jak benda. Ben woe. Woe inan ta. Pat, woe kok ngieng awak nyoe. Mampu masalah, mangat droe keunan. Woe mangat, na hiburan. Nyan lah na takheun, berarti droe pungo cit. Pakon sampai dia, na ureueng geupeugah gak rilek, berarti kan stres. Mana dia ngieng u yup pakon susah, kiban susah deh. Kalau geupeugah lé Allah Taala, "Minha khalaqnakum." Dari tanoh tanyoe geupeujeuet lé Allah. "Wa ilaiha nu'idukum," lam tanoh geupuwoe bak that. "Wa minha taratan ukhra," dari tanoh tanyoe tateubiet lom u luwa. Peue taba teungoh uroe kiamat. Jeuet tanyoe bak tanoh, akan tawoe lam tanoh. Singoh tateubiet di tanoh keudéh u luwa lom. Trok keudéh u blang padang mahsyar kiban hi geutanyoe. Ilôn nyan meunyoe teukeudi lagèe teuingat buka ayat nyoe nyan taho hai kujak, mangat inoe kuduek keudroe. Ibrahim bin, bukon Malik bin Dinar geuteurimong naseuhat bak ureueng nyang hana teujalok. Nah, kayue tanyoe meunoe, watèe takalon ureueng kan nyan bèk meunoe, bèk tanilai ju bak nyan, ada banyak bangai peue nyang peugah nyan. Kadang-kadang meurumpok haba seuhat bak jih. Nah, kayue tanyoe ngon mandum ureueng payah tameuduek-duek, lheueh nyan tanilai treuk. Nah, bèk tanyoe takira apa, padahai ka pungo. Hai meunoe, hana pendapat nyang beutôi meusigoe. Uroe malam pakat nyang na bak jih, hana faedah bak ideh keu tanyoe meukeudroe ideh. Nyang keu nyoe nyang paih ngon ideh, nyang cocok that. Nyang meunyoe teukeudi hana jih, ya seutôt. Meunyoe pih hana jiteubiet, telepon, jak cok. Pakon hampir berbohong. Ngomong. Nyang sehat-sehat, han teutueng ni. Óh lheueh nyan mantong deungoe rot uneuen neukhem, pakon neukhem. Hai kiban han kukhem. Lagèe geupeugah bak surah Al-Waqiah. Ashabul yamin, ma ashabul yamin. Orang yang mendapatkan ketenangan itulah orang-orang yang berada pada sayap kanan. Siapa orang yang berada pada sayap kanan, itulah ahli syurga. Nyan ilôn mantong kungieng rot uneuen nyan perasaan baju ka trok lam syurga, ka jeuet teunang ko. Mantong deungoe rot uneuen pakon neuklik, kiban han taklik. Wa ashabus shimali ma ashabus shimal. Ureuëng nyang tinggai dalam nyang rhot rot wie adalah orang-orang yang tersiksa. Maka sebelum terlambat, geupeugah bak geutanyoe, bék sampai teungoh watée tanyoe ka teutap di hadapan para malaikat, kesusahan yang bersangatan geutanyoe rasakan, waktu itulah kita baru bisa membedakan mana teman, mana yang sebenarnya musuh. Nyan ka teulat tateumike. Uroe nyoe teungoh na inoe donya nyoe cit tateumike. Wa qad mudda sirata ala minnatiha. Dan alangkah sungguh panjangnya jalanmu terhadap, sungguh panjang perjalananmu yang perlu engkau tempuh. Nyan bak taduek lam kubu nyan kon siuroe. Kon siuroe éh lam kubu, nak mandai kata malam nyoe geutanom, buleuen ukeue tanyoe ka trok padum lam padang mahsyar, oke lah, sibuleuen. Tetapi ureuëng nyang ka geuéh lam kubu nyan, para sahabat nyang ka geuéh dalam kuburan, ribuan tahun yang telah lewat, ureuëng nyang bak masa Nabi Adam nyang ka geuéh dalam alam barzakh, peue nyang geupajoh lé ureuëng nyan? Kalau seandainya tak ada orang yang mendoakan, walil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Meunyoe doa modern-modern nyoe hana lé rata masjid, rata dayah, rata meulasah. Tabantu titik. Keluarga droe dekat. Nyang lagée ureuëng nyang na bak masa-masa awai, masa Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim. Nyan ureuëng awai-awai nyan. Nyan ureuëng nyan pat geuteurimong doa, geuteurimong doa ataupun bantuan daripada sesama orang yang beriman. Innamal mu'minuna ikhwah. Selaku sama-sama beriman, maka kalian bersaudara. Kon ureuëng nyang teungoh udeb ngon geutanyoe tok, ureuëng nyang ka maté ngon geutanyoe pih bersaudara. Karena aturan innamal mu'minuna ikhwah, kon uroe nyoe, Teungku. Dari masa Nabi Adam ka lagée nyan peraturan Allah. Maka dia bèk tampeuki. Nyan tampeuki nyoe lam donya nyoe ka deuh tameudawa kan, takot até meudoa syara teuh. Hai guru deh. Allahummaghfirli walil mu'minina wal mu'minat. Hana fiji ya Allah. Nyan cukup pakai itu. Langsung inoe darah dipeugah. Hana fiji ya Allah, keujih bèk neujok. Pakon sakét that até pun teuku ingat keujih. Nyan berbahaya. Tapi meunyoe brat-brat tasalah teuh kan, idanda lé ureuëng. Bak maté teuh ija. Tina ureuëng kheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kan. Ideungoe lé ureuëng mandum. Dudoe ban tadeungoe na ureuëng nyang tabeungéh lé geutanyoe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi maté geutanyoe kan inna lillahi, alhamdulillah. Karena jawab pulang, "Ya Allah, ka seulamat jeuet." Meunyoe meunan-meunan keujadian, nyan berarti penyesalan geutanyoe ka terlalu berat. Wa antum tasma'u hasisuha. Geutanyoe di lam kubu tu tadeungoe bisik-bisik. Kan bisik-bisik tetangga. Thon bak lagu peue, bak lagu Elvy Sukaesih, dalam lahikah deh. Na lagu jameun, lagu Elvy Sukaesih, bisik-bisik tetangga. Kan awaknyan bisik. Segala pergerakan nyang na dalam dunia, ateueh nama na kreh kroh dalam dunia nyoe, deuh tadeungoe di lam kubu. Pakon deuh, sebenarnya antara geutanyoe dengan ureuëng nyan perasaan dekat. Tetapi watée tahôi, ureuëng darat hana jideungoe. Nyan meunan keujadian. Contoh, kalau tapeugah malam jih, geutanyoe lam kubu, geutanyoe lam kubu, perasaan teuh tateupeue, dumpeue tateupeue. Lagée ureuëng lam teungeut, wée-wée teungoh-teungoh, iceukak lé burông lam teungeut, nyan na ureuëng sampéng, ma ureuëng sampéng hana jiteupeue. Laju ureuëng peugah haba, geutanyoe nyang ka teuthèe lidah teuh mata peulueng. Malam teungeut, dudoe peureuk teukeujot, nyan habéh ureuëng ka deuh. Oh, ka khé ma ka. Ma pakon ma? Ka bantu dia. Bantu peue? Iko ka teuthèe lidah geuplueng. Pai ka plueng, lalu bawa. Ureuëng lam kubu nyoe. Geuhôi bantu keunoe darat, tapi hana soe deuh deungoe. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian sungguh akan ditanyakan padamu semuanya, yauma idzin, pada suatu ketika, yang maksudnya adalah hari kiamat, 'anin na'im, daripada semua kelazatan yang pernah engkau dapat di saat di dalam dunia. Nyan Teungku barô trok bak peurtanyaan. Watée ka tateubiet singoh lam kubu, ka trok keudeh u blang padang mahsyar, watée nyan kheueh trok geutanyoe bak janji inoe dalam Al-Qur'an, maka ingatlah, wahai orang yang beriman, nanti setelah pada menjalani kehidupan di alam barzakh, setelah kita rasakan kematian, summa latus'alunna, sungguh akan ditanyakan padamu semuanya, yauma izin, pada suatu hari. Peue nyang geutanyong, anin na'im, daripada semua nikmat yang telah engkau dapati selama di dunia. Nyoe geutanyoe ureuëng tinggai dalam dunia. Nikmat mata, nikmat kesehatan, nikmat pendengaran, nikmat lidah yang untuk membicarakan, nikmat kesehatan, dan nikmat-nikmat yang lain yang tatacok dari uroe lahé sampai ngon maté, tanggong jaweueb dengan Allah. Allah akan mempertanyakan setiap detak jantungmu yang pernah Allah Ta'ala berikan kepadamu di dunia. Nyoe jantong mumét-mét. Karena tamat mumét-mét. Nyan nikmat. Pakon meunyoe nyan hana mumét-mét lé, darah maté. Hana soe setel darah. Nyan dah duek nyan. Puna nyan bak mesin mantong solar. Pompa minyeuk. Nyan meunyoe ka reuloh pompa minyeuk, hai teusetel lé, hai peue lé, dhoe. Dhoe silap. Nyoe denyut jantong nyoe akan geuteumanyong lé Allah. Seberapa banyak denyut nadimu, seberapa banyak denyut jantungmu yang pernah aku berikan di dunia? Ci ingat ya dua. Hai taingat lé nyoe geupeuleumah buku malaikat. Na malaikat nyang jaga nafah. Nyan keuh malaikat nyan teungoh jak peugah bak Allah. Nyoe pat jumlah nafah jih, ya Allah, nyang droeneuh jok. Neuci bileueng. Kiban cara tabileueng, meunyoe teukeudi taneuk peugah kalkulator kan, ci ngieng keu sép. Nyoe duek-duek umu tanyoe mantong ilée. Nyoe rata-rata umu tanyoe inoe nyang paleng muda lam kawan tanyoe na umu 25. Itu PSI beutôi nggak? Ha? 21. Ha, sedikit 21 dah udah, dah muda tu lah. Ha? Ka lanjut tu. Ha, 31 thôn ka umu. Ci kali-kali siat. Ha, nyoe siat treuk até tatreun inoe, ci pudeb api, bèk ka seutôt nyan ilée, ka tuléh nyoe ilée. Kita tuléh 124.000 kali sithôn padum uroe? 360 uroe ju teucok. 360 uroe kali 31. Ka. Padum ju biet. Ka meudu. Óh lheueh nyan kali jumlah nyang iteubiet dari putra nan nyang ka tanyoe. Jumlah uroe dengan jumlah nafah. Peue ilée takali uroe, 31 thôn. Padum uroe mandum? Seukian uroe. Lheueh meuduek seukian uroe kali deungon 24 jeuem. Padum iteubiet? Óh watée ka meuduek iteubiet, barô takali 124.000 agoe. Nyang 124.000 nyan angka peue? Oksigen yang kamu dapatkan percuma yang diberikan oleh Allah. Meunyoe bai teubiet kan, lancang raya tapeubloe hana ngon bayeue. Teukeudi geupeubloe lé Allah saboh nafah 1000. Oh, bèk meuhai that. 100 that. Ataupun 1 rupiah. Meunyoe 1 rupiah, berarti jai cit. Padum menit? 1 rupiah kali 124.000. Padum? Nyang keudum nan kan? 124.000. Lam siuroe simalam, payah bayeue, tiep céléng ka keu seumeujid ataupun jok keu yatim. Meunyoe hana, habéh pakèt. Nyang ka teuma hana ngon bayeue. Pane péng dan tiep uroe 124.000. Itu nikmat percuma yang diberikan oleh Allah. Maka nyan nafah nyan geuteumanyong, meuklek-klek mata lah. Padum gam klek-klek mata siuroe simalam kan? Hah? Kok lihat? Ha, kaji bileueng padum gam. Ha, nyan tiga-tiga tidur kan, ha, bileueng. Bileueng nyan padum gam. Oleh itu ke leulam na brewok tu. Nyan brewok nyan nikmat, putra nikmat. Ureueng nyang na brewok nyan darah kutong. Ha, beutôi jijak rumoh sakét. Leubeh le darah nyang jeuet keu peunyakét dibandingkan darah nyang sehat. Geupeuteubiet bak beurewok lé Allah Taala jih, ya. Nyang na ka jameun pih hai rumoh sakét. Meunyo hai rumpok panyang beurewok, beurea masalah. Ya. Nyan meukleb-kleb mata nyan, meunyo teukeudi hai teuh meukleb mata trok meudua jeuem nyan kiban. Teuglom ureueng. Teuglom mata. Ipeugah-peugah lé ureueng meukleb. Nyan ka guna tu. Hai, tanyoe tajak laju bak keudè kupi, kan? Kupi tajak baju. Mata hana meukleb laju, ipeurati teuh tanyoe. Oh, ya apa nyang ka teuglom mata. Nyan ipike ka beuh nafah tu. Tiba ureueng-ureueng lah. Nyan nikmat tu. Ha? Meu-ék punyueng nikmat, ék idong nikmat. Beutôi nikmat. Maka, meunyo hana geupeuteubiet ata nyan jeuet keu kotoran, maka akan bermasalah dengan kehidupan geutanyoe. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Trok bak ék punyueng nyang geuteumanyong lé Allah. Makanya, siapa pun geutanyoe nyang ka geubri keusadaran, lagèe tadeungoe malam nyoe, nyang peurtama lôn nyang tukang peugah bak droeneuh, semoga kita diberi kesadaran, semoga kita diberikan kemudahan dalam memahami, dan beuneubri keu geutanyoe lé Allah kekuatan kepada geutanyoe, kepada keluarga geutanyoe, kepada siapa pun nyang tanyoe sayangi, dan kepada mukmin dan mukminat. Semoga neubri ketenangan lé Allah, neubri kesadaran untuk mudah bak memahami apa itu janji Allah yang telah kita ikat janji sebelum kita terlahirkan ke dunia. Sisa usia nyang geubri lé Allah. Mungkin padum-padum boh saát treuk keu depan, tanyoe hana tateuduek dubna trép jeuem treuk, ataupun dubna trép masa treuk tatinggai dalam dunia nyoe. Yang jelas, yang pasti, di depan geutanyoe ada kematian. Sebelum Allah Taala mempertanyakan, para malaikat menjadi saksi terhadap gerak-gerik geutanyoe berada dalam dunia, maka ci tacamci keudroe teuh. Artinya, taci bagi, lôn na pernah, watèe ban-ban geutanyoe tameudalaén, talaén nan bak gudang, bak gudang haji, di deukeuet galon, bak saboh uroe na lôn duek, lôn cok kalkulator nèk baka. Nah, watèe nyan usia lôn leubeh kureueng that daerah, gohlom na dayah nyoe, daerah 35 thon lah. Umu lôn watèe nyan 35 ataupun 34. Meuhana salah. Watèe teungoh duek-duek tameudalaén, meudalaén na, sabab gohlom na dayah watèe nyan. Lôn cok kalkulator, lôn kheun, lôn ci kali lagèe lôn peugah bak droeneuh. Han sép angka. Han sép angka. Payah peugöt kalkulator laén, payah peugah bak Jepang nyoe han sép. Meunyoe dubnoe ka tuléh, dubnoe angka nyang ka sép, nyoe han sép. Payah mita kalkulator laén nyang leubeh raya. Yang jelas, miliaran nikmat nafah nyang geujok lé Allah. Bagaimana kita mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Meunyoe han sép ibadat ataupun lalée geutanyoe dengan perbuatan maksiat, maka jangan tertipu dengan na tameuratéb sigoe dua goe, 15 goe, 100 goe, na tameuseulaweuet dua lhée goe, na taseumayang tahajud dua lhée rakaat. Dum hana tatinggai-tinggai seumbahyang, Teungku, han leungkap tasyukuri nikmat Allah. Apalagi geutanyoe hana taseumbahyang. Apalagi geutanyoe na desya-desya laén deungon makhluk Tuhan. Akhlak teubrok, ureuëng brok akhlak, cit lam nuraka geukeubah lé Allah. Karena hana tinggal keubaikan. Malam baroe na beuet di masjid. Na sidroe ureuëng jak teumanyong bak Rasulullah. Geujak bri thée bak Rasulullah teuntang keujadian sidroe ureuëng kareuna ka hireuen ureuëng gobnyan teuga that ibadat. Geupeubuet maksiat keu lumpah teuga. Geupeugah lé Rasul, lé ureuëng nyan bak Rasulullah, geuriwayat lé Fudail, "Ya Rasul, lôn na lôn teumanyong bak droeneuh." Peue geutanyong lé Rasulullah, "Peue nyang droeneuh teumanyong?" "Anna fulana, na sidroe ureuëng inong di gampông lôn, tasumu nahara, tieb uroe gobnyan geupuasa sunat. Óh lheueh nyan, wa taqumul laila, dan tiap malam dia mendirikan malam, artinya geuseumayang tahajud uroe malam, geuseumayang tahajud malam hana geupiôh-piôh, abéh sunat geuseumayang sunat sampai ngon suboh. Tetapi ya Rasulullah, wa hiya tu'azi jiranaha, nyang hireuen lôn gobnyan geuibadat uroe-uroe malam, tapi babah gobnyan beulupue beutôi-beutôi hana pat rhém. Abéh ureuëng geuupat lé gobnyan. Dia selalu menyakiti jiran-jirannya dengan lidahnya. Até ka geumeututoe gobnyan, sisinaléh daneuk bèh teutuboh. Nyan ban sakét ngu. Mangat, nyang mangat na hana teurimong peugah pih. Cukup trép-trép até geumeusu. Dalam punyueng teuh sakét. Jadok geutanyong lé ureuëng nyan, "Oh, meunan geupeugah Rasulullah." Nyoe, jadi kiban teuma. Nyan keuh lôn keuneuk tanyong bak droe Rasulullah, gobnyan geuibadat tiep uroe, na geupuasa, geumeuratéb, geuibadat, óh lheueh malam gobnyan geuseumayang sunat kôb jai dan na geumeuratéb dumpu-dumpu na, tapi gobnyan cukup brat. Bilanya gob, ngon lidah gobnyan, babah gobnyan, akhlak gobnyan, teugeungieng gob ngon ujong mata, angkuh gobnyan sombong, bahkan bahasa gobnyan nyang menyakiti ureuëng laén. Asai ka geumeututoe gobnyan sehingga hana aman ureuëng laén. Kiban ureuëng inong nyan? Geujaweueb lé Nabi, "La khaira fiha." Hana keubaikan keu ureuëng nyan. Bék geupike lé gobnyan ngon gara-gara geuseumayang le that, geupuasa le that, geumeuratéb le that, meunyoe lagée nyan tutoe geuh, hana peue geuharab, hana keubaikan teupeu. Meukiban? Meukiban ureuëng nyan uroe kiamat, ya Rasulullah? "Wa yadkhulun nar." Nanti pada hari kiamat, dia itu akan menjadi penghuni neraka. Man han seupadan, han. Tasakiti, taseumayang siuroe simalam 17 rakaat. Na taupat ureuëng 150 droe. Kiban keuneuk ueuk lé Allah Taala. Man pakiban, nyan ubena desya nyang geutanyoe sakiti, meunyoe han treb lé keubaikan, geupulang desya nyan keu geutanyoe. Desya droe teuntu, kiban tatanggong desya gob. Maka tacubalah tameulindong bak Allah Taala, bék lé tapeubuet geutanyoe sesuatu nyang dapat merugikan geutanyoe dunia wal akhirat. Dan ahli keuluwarga tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, peurumoh tanyoe, dan ahli jiran geutanyoe beugeubri hidayah lé Allah. Tameudoa bak Allah Taala keupada syedara-syedara tanyoe nyang gohlom na dalam keubaikan, nyang mantong dalam keulalaian, beugeubri keumudahan lé Allah bak geupeutô droe bak buet keubaikan. Hana geujak lam kawan geutanyoe, geujak dalam keulompok nyang laén juga hana masalah. Nyang peunteng, tameudoa bak Allah, jangan ada umat Nabi Muhammad yang berada dalam kesalahan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Jadi, inoe tanyoe dayah Samadiyah siat, u Blang Meutimue. Abang Teungku Syamsul, Abang Teungku Syun, nah. Aneuk Teungku Haji Ahmad, almarhum Bang Wi, aneuk Teungku Haji Ahmad Baygon. Karena adik gobnyan, walaupun gobnyan hana hadir keunoe,